po mlindine Mike Mlongoti kumapoyamba naye miti yake. Boma lalonjeza kuti lithandiza anthu onse omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira. Pali chiyembekezo choti maboma ambiri akuchigawo chakumwera akolola mbewu zochuluka chaka chino, ndipo unduna oona za masewero wati chitukuko cha masewero ndichofunika polimbikitsa luso la chinyamata mdziko muno. Tiyambe nkhani zathu ndi nkhani yokuti President wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wakhululukira akaidi 27 ngati mbali imodzi yochita zinthu zachifundo pamene asilamu pa dziko lonse amakondwerera kumaliza kwa mwezi wosala kudya wa Ramadan, pomwenso akhristu adzikondwerera kuuka kwa Ambuye Yesu m'masiku akudzawa. Mchikalata chomwe wasayinira mlembi ku nduna wa zachitetezo cha mdziko Mayi Linda Pacharo Moyo, izi ndi malinga ndi mphamvu zomwe President wa dziko lino ali nazo mu gawo 82 ndime yachiwiri ya malamulo a dziko lino. Malingana ndi chikalatacho, akaidi omwe awakhululukirawo ndi omwe agwira theka la ukaidi wawo, achikulire, amayi odwalika kwambiri, komanso omwe awasankhira ku sukulu za ukachenjede za boma. Chikalatacho chatinso akaidi omwe awakhululukirawo ndi omwe akwaniritsa mfundo zofunikira zokhudzana ndi kukhululukira akaidi ku ndende, komanso omwe amaonetsa khalidwe labwino pa nthawi yomwe amagwira ukaidi wawo. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi watsimikiza kuti boma lifikira ndi thandizo aliyense yemwe wakhudzidwa ndi madzi osefukira. Asaidi ayankhula izi pomwe amapereka thandizo kwa anthu omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira m'boma la Chikwawa. Mese Zamawa wafika ndi ripoti. Kutsatira mvula yomwe yakhala ikugwa mowirikiza sabata yatha, anthu ena m'boma la Chikwawa akusowa pokhala ndipo akufunika thandizo. Apa mlembi wamkulu wa boma Dr. Justin Saidi amatsogolera ntchito yopereka thandizo kwa anthu. Poyankhula popereka thandizoli, Asaidi anatsimikizira anthuwa kuti boma liwonetsetsa kuti anthu onse alandira thandizo ndipo kuti sakuvutikira kanthu. Chifukwa cha president atituma amene nkhani ya dodi mailimu office mwawo, ndipo sitinabwere kuno kokha, tayambapo kale kunchinji kunapitidwa kunachita ngati Napolo, tinali ku Liwonde dzulo, tinali ku Mangochi dzulo, lero tili kuno. Komanso pali malo ena amene tipita ifo ndi makhansu pafupi 17 amene akhuzidwa ndi vuto ngati limeneli. Munga mudziwa nthawi imene timapanga mapulani chaka chino, timadziwa kuti mwina mwake amalawi kwana 4 million avutika chifukwa cha njala, ndi panayeneka kukhala njira zoti tipezere katundu. Ndipo tinachita izo, tinapanga budget yathu inali 209 billion, panopo ndikusangala kuti imene yatsala ndi 59 billion yokha. The rest zinapezeka, ndipo tikudziwa kuti anthu bado akabwera abe. Phungu wa derali a Gerard Bede ayamikira utsogoleri wa dziko lino chifukwa chopereka thandizo mu nthawi yake kwa anthuwa. Ndikuyenda kuthokoza boma la Profesa Mutharika, tibwereke mawu amene amakonda kulankhula mobwerezabwereza kuti sinzakusiyani, simudzafa ndi njala, azakhala nafe limodzi. Apa zaonekadi mmene tinavutika ndi mphepo, dodi imene abwezatithandiza. Lero tavutika ndi madzi, boma abwezatithandiza. Apa zotsimikizadi kuti Profesa Mutharika amene amalankhula mawu ake onse akumapherezera. Saidi anapitiriza ulendo wawo nkuyenderanso kampani ya Ilovo Sugar komanso malo omwe aduka msewu wa Chikwawa. Ronald Ngwira ndi mmodzi mwa akuluakulu ku Ilovo Sugar, ndipo akulongosola momwe madzi osefukira akhudzira kampaniyi. Zabwera chaka chino ndopitirira amene anabwera nthawi ya Cyclone Ana, ndipo midzi ambiri, manyumba ambiri, misewu komanso mizimbe imene yakukuluka. Pakali pano tidakali pa kafukufuku pafupifupi 1200 hectares ya mizimbe ndimene tikuona ngati pakali pano pa yakhudzidwa mu estate muno.
koma tikayang'ana amene atizungulirawo ndezavutanso, minda yachimanga, minda ya mbewu zosiyanasiyana ndezapita. Anthu opitirira 5,000 akhudzidwa ndi madzi osefukira m'boma la Chikwawa, ndipo ena padakali pano akukhala malo ongodikirira. Mercy Zamawa, MBC Chikwawa. Africa yatchulidwa ngati msika ofunikira kwambiri pa bizinesi yopanga zovala pa dziko lonse, pomwe okonza chionetsero cha Asia Pacific Fashion Exhibition Week akuonetsa kufunikira kwa Africa pa ntchito za malonda osiyanasiyana kuphatikizapo zovala. Polankhula m'malo mwa komiti yokonza chionetserochi, a Chen Jiyi ati kuchuluka kwa anthu mu Africa kwaonjezera kufunika kwa zovala zotsika mtengo. McDonald Chiwayula ali ndi zambiri mu ripoti. Chionetserochi chomwe ndi gawo la chionetsero cha zovala chomwe chimachitika m'dziko la America New York Fashion Week chidzachitika kuyambira pa 1 mpaka 3 May ku Guangzhou Hanzhou International Convention and Exhibition Center mu mzinda wa Guangzhou m'dziko la China. Poyankhula ndi wailesi za MBC, mmodzi mwa omwe akonza chionetserochi, a Chen Jiang, anati chithandiza anthu komanso makampani osoka ndi kugula zovala ochokera ku Africa kulumikizana ndi makampani osiyanasiyana opanga katundu osiyanasiyana pa ntchito yosoka zovala zomwe zithandize kuchepetsa mitengo ya zovala zosiyanasiyana. Africa ndi msika ofunika kwambiri pa malonda osiyanasiyana kuphatikizapo zovala. Kuchuluka kwa anthu mu Africa komanso kuchuluka kwa chiwerengero cha chinyamata mu Africa zikuonetsa tsogolo la msikawu. Choncho opanga zovala mu Africa agwiritse bwino ntchito mwa iwo. Chionetserochi chidzachitika limodzi ndi chionetseronso china chachikulu chomwe chimadziwika kuti Canton Fair, zomwe zipatse amalonda mu Africa mwayi wokumana ndi kuchita mgwirizano ndi ochita malonda a m'dziko la China ndi mayiko ena. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Alimi amboma la Blantyre akuyembekezeka kukolola chakudya chochuluka mu nyengo ya ulimi wa chaka chino kusiyana ndi zaka zitatu zapitazo. Malingana ndi mkulu wa malo azachitukuko cha ulimi a Blantyre ADD a Anlen Sukwa, kupatula kuti mvula yagwa bwino chaka chino, alimi ochuluka akutsatiranso njira za makono za malimidwe. Rashida Matandika walemba ripoti. Pa chionetsero cha ulimi chomwe chinachitika m'dera la zamalimidwe la Chipande, banja la James Chumowa lomwe ndi limodzi mwa mabanja achitsanzo omwe chimanga chawo chachita bwino mu ulimi wa chaka chino, linafotokoza kuti anatsatira njira ya makono ya malimidwe podzala mbewu ya makono, kutsatira kadzalidwe kasasakawa ndi kupereka mpata okwanira pakati pa phata lililonse. Iwo ati akuyembekezera kukolola matumba 18 pa munda wawo ngakhale uli waung'ono. Ndikufuna ndilangize kwa alimi anzanga kuna kuti ulimi wa ulangizi wa aboma tiye ndiziusatirani. Akanati tizale chimanga chimodzi tiye ndisatireni mmene momwe muli phindu lochuluka kwambiri. Komanso ndifuna ndalangize kuna kuti tiyeni tizizala mbewu zimene zimaonesa kuti dera lathuli sizingagwide matenda, komanso ngakhale ng'amba ikabwera ndi zopirira kung'amba. Tikatero ngati alimi tizagonjetsa njala, komanso tizakhala ndi zokolola zochuluka pa khomo pathu, sitizakhala ndi njala. Mkulu wa kumalo azachitukuko cha ulimi a Blantyre ADD Mayi Anile Sukwa ati chaka chino mbewu zachita bwino kusiyana ndi zaka zitatu zapitazo pomwe alimi anakumana ndi ng'amba komanso mvula yoononga mbewu. Iwo ayamikira alimi kamba kotsatira njira za makono za malimidwe ndi kupempha alimi kuti mu ulimi wawo adzipewa kugwiritsa ntchito mbewu yakale kamba kuti imayambitsa matenda. Ku ADD kuno tinapezana ndi matenda monga achimanga amene tima DMD. Alimi amene anazala mbewu ya makono DMD inde anapeza koma sikuti awononga chimanga kwambiri, koma onse amene anangotenga matumba nkupita kukazala apezeka kuti chimanga chawo ngakhale amathira fertilizer sichinathe kubereka. Mawu ake mlendo olemekezeka pa chionetserochi yemwe ndi wa pampando wa Council ya Blantyre Alenzo Kalonga apempha boma kuti lithandize alimi ndi mbewu zocha msanga zomwe zizithandiza alimi kugonjetsa mavuto akusintha kwa nyengo. Zinthu zikulu zimene tikanakonda ngati Council ya Blantyre kuti zipitirire ndi zimene zizi za ulimi kubweretsa mbewu ya makono mu nyengo inoyo yakusintha kwa nyengo.
mbewu imeneyi itakumathandizira kuti alimi azikhala ndi chakudya chokwanira bwinobwino chifukwa mbewu iyi ikuoneka kuti ndiyo jansanga malinga naso ndi kusintha kwa nyengo itakumathandiza komanso ulimi wina nkhati wa ziweto umene ukuwathandiza kwambiri anthu kukhala kuti miyoyo yawo ikusintha akagulitsa zinthu zamata kumanga nyumba kumata kuphunzitsana ku sukulu zinthu ngati zimene zija zitakuthandiza kwambiri ku khonsolo ino ya Blantyre imene zingapangitse kuti miyoyo ya anthu isinthe. Zina mwa zinthu zomwe zinaonetsedwa ndi mbewu ya fodya komanso ziweto monga nkhumba ndi ng'ombe zomwe zikuchita bwino. Rashida Matandika, MBC News, Blantyre. Tili pa nkhani yomwe ofesi ya zaulimi ya mboma la Chitadzulu yati ikuyembekezera zokolola zochuluka chaka chino poyerekezera ndi chaka chatha mbomali. Mkulu wa zaulimi mu ofesi Amphatso Kafuwa ndiye mwe wanena izi pa chionetsero cha mbewu za DECAB chomwe kampani ya Bayer Malawi inakonza ku Mbulumbuzi. Ruth Chinangwa wadza ndi zambiri. Malinga ndi Kafuwa izi zili chomwechi kamba ka mvula yabwino yomwe bomali lalandira komanso chiwerengero chochuluka cha alimi omwe apindula ndi zipangizo zotsika mtengo. Pachifukwa ichi iwo apempha alimi kuti asagulise zokolola zonse pochepetsa mavuto a njala. Tikatengera mmene zikuonekera zokolola za chaka chino tili ndi chiyembekezo kuti zikhalabe zochuluka kuposa mmene zinalili chaka chatha chifukwa chaka chino mvula yagwabe bwino ngakhale tinakumana ndi ng'amba komanso mavuto ena ndi ena koma mvula at least inagwa bwino kusiyana ndi mmene zinalili chaka chatha komanso chaka chinocho alimi amene apindula pa zipangizo za zotsika mtengo pa programu ya FSIP ndi ochuluka almost times 2 so alimi ambiri anapeza mwayi ogula nawo fetereza otsika mtengo zimenezo zapangisa kuti at least production zokolola zikhale zochuluka kuposa chaka chatha. Polankhula pa chionetserochi mkulu wa zamalonda ku kampani ya Bayer Malawi yomwe imapanga mbewu ya DECAB Dennis Kachiko ati kugwiritsa ntchito mbewu zamakono kuli ndi kuthekera kothana ndi mavuto a njala komanso zotsatira zakusintha kwa nyengo. Mbewu za DECAB timalangiza alimi athu ndi amatopeza zokolola zambiri zimene ndithu amatha kusunga zina nkugulitsapo. Tiwalangiza kuti asagulitsire chakudya chonse chifukwa choti chaka chino pali anthu ena amene anadzala mbewu zosavomerezeka zija mbewu zosavomerezeka komanso mwina zalokolo mukoziona zimene zinagwidwa matenda. Pali matenda ena amene abwera kuti nanzikambe awononga ndipo alibe mankhwala ake kumakhala kuzula munda basi ndiyoti zathera pati pomwepo. Rajab Asima ndi mmodzi mwa alimi omwe akugwiritsa ntchito mbewu zamakono za DECAB ndipo akulongosola za ubwino wake. Kumbali ya ng'amba ndaona mbewu kuti ndiyopirira. Kumbali ya matenda palibe matenda omwe ndinganena kuti napezamo chimangana monga kwathu kuno kunagwa mavuto la ujeni amati nanzikambe koma apa palibe ndi pesi umodzi omwe naona kuti uli ndi vuto lina lililonse. Mwambowu wachitika pamutu wakuti kupambana kwa mbewu za DECAB m'munda mwanu. Ruth Chinangwa, MBC Chilazulu. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. Boma lalonjeza kuti lithandiza anthu onse omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira. Pali chiyembekezo choti maboma ambiri akuchigawo chakumwera akolola mbewu zochuluka chaka chino. Ndipo unduna oona za masewero wati chitukuko cha masewero ndichofunika polimbikitsa luso la chinyamata mdziko muno. Takulandiraninso tipitirize ndi nkhani yokuti kampani ndi mabungwe amene amakhudzidwa ndi ulimi wa fodya alimbikitsa ntchito yodzala mitengo maboma asanu a mchigawo chakumpoto. Mkulu wa Tobacco Commission chigawochi Apenjani Singeni wati mabungwewa abwera pamodzi pofuna kuthandiza pa ntchito yosamalira zachilengedwe. Hassan Piri walemba ripoti.
Poyankhula pamene amabzala mitengoyi pa sukulu ya Mziwola mdera la mfumu yaikulu Nyaluwangwa ku Nkatabe, Asingini ati mitengo imagwira ntchito yayikulu pa ulimi wa fodya. Iwo ati izi zachititsa kuti makampaniwa abwere pamodzi kubzala mitengo ndi cholinga chobwezeretsa chilengedwe mchimake. Tobacco industry yense amene ali okhudzidwa timagwira mu ulimi wa fodya. Pali ifeyo ngati otsogolera Tobacco Commission tili ndi ogula fodya, tili ndi oyendetsa nsika, tili ndi anthu mabungwe oyimira alimi, tonse tabwera pamodzi kuti tithandizane nalo boma kuti tibwezeretse chilengedwe. Ndiye kuti mu chaka chinochi monga ngati kumpoto kunoku tikudzala mitengo ku malo okwanira 5 hectares. Komanso mitengo ndi pafupifupi 11,500. So tinayigawa mitengo yokuti kuboma lililonse kupatula Likoma tidzala 1 hectare, komanso mitengo pafupifupi 2,300. DC wa boma la Nkatabe a David Gondwe ayamikira kampanizi chifukwa chobwera ku Nkatabe kuzabzala mitengoyo. Iwo ati mchitidwe ononga mitengo ndi waukulu kwambiri mbomalo. Muzaka za pompanoizi imene tiziti imene 10 mwina kupita mpaka lero, I think zinthu sizili bwino. Nkhalango zikudulidwa, moto uyasidwa chisawawa, makala akungopangidwa pena palipose. Zimenezi zikuzetsa chiopsezo chachikulu kwambiri. So ifeyo ngati district council ndi ntchito yathu kuti tione tipeze njira yothetsera zimenezi. Mfumu yaikulu Nyaluwangwa yapempha amene amagwira ntchito za nkhalango kuti agwire ntchito zawo molimbika ndi kuyamba kugwira onse amene akutentha makala ndi kuchita bizinesiyo opanda chilolezo, ponena kuti iyi ndi njira yokhayo imene ingateteze za chilengedwe mdziko muno. Hassan Phiri, MBC, Nkatabe. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi mdziko muno Anoyo Kaira walimbikitsa bungwe la Malawi Police Sacco kuti lidzigwiritsa ntchito luso la makono la internet ndi cholinga choti bungweli lipite patsogolo. Akaira anena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa pachaka wa namba 11. Zambiri mulipoti la Madalitso Muhango. Akaira apempha Saccoyi kuti ionetsetse kuti ikugwiritsa ntchito luso la makono la intaneti pa ntchito zake ndi cholinga chofuna kupereka mwayi kwa polisi kuti adzilandira ndalama kuchokera pa Saccoyi pogwiritsa ntchito njira za makono za intaneti. Iwo anaonjezera kuti polisi ndiyo dzipereka pothandiza ntchito za Sacco ndi cholinga choti Saccoyi ipite patsogolo. Malimbikitsa kuti tipitirize kugwiritsa ntchito internet. Mwachitsanzo timapanganso challenge la nditu mayichiwo. Tikuyang'ana kuti kodi ndi liti limene tsiku lina wa polisi wina aliyense o member aliyense wa Sacco azitha kulandira ndalama zake kuchokera ku banki ya Sacco. Njimene tikuyang'ana kutsogolo aliyense ili ndalama zanga salary yanga ikalowa izilowa ndizikayitengera kuchokera kutiko ku Sacco. So mapanga challenge kuti ife tapanga support ngati kufuna zimene zichitike. Mkulu wa bungwe la Malawi Police Sacco Ian Mwalungira ati chuma cha Saccoyi chakwera kuchoka pa 7.2 billion kwacha mchaka cha 2024 ndipo potseka chaka cha 2025 chuma cha Saccoyi chinali chitafika pa 13 billion kwacha. Amwalungira anaonjezera kuti Saccoyi ikuyembekezereka kukhazikitsa njira pa foni yothandizira ntchito zake ndi cholinga choti mamembala ake azitha kutumiza ndalama kuchoka ku Saccoyi kupita pa foni ngati mbali imodzi yolimbikitsa njira za makono. Mabuku athu azachuma kuchokera mu 2024 kuzafika 2025 ngongole zomwe tabwerekesa kapena mamembala athu atenga kukagwirisira ntchito zosiyana-siyana zachoka pa 5 billion kufika pa 8 billion. Chuma chonse cha Sacco chakwera kuchoka pa 7.2 billion to now 10.8 billion mabuku a 2025, koma pano ndikukamba pano chuma ichichi pano pachili pa 13 billion zomwe zothandauza kuti tikupita chitsogolo ndithu. M'mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku banki ya Reserve Akhumbo Ntalika apempha mabungwe onse a Sacco mdziko muno kuti adzigwiritsa ntchito luso la makono ndi cholinga choti adzitha kupikisana pa nsika. Pamene tikuyang'anira makono ano tikaona zinthu dziko mmene likuyendera ndi tikugwiritsa ntchito zimakina amakono. Nde tikaona Sacco imene tikuona kuti ili patsogolo ndipo tikalimbikitsa kuti apitirize ma service onse
abweretse akhale pa platform imeneyi imene tikuyitcha kuti digital platform service. pamwambowu anafotokozanso kuti sakoyi inapeza phindu lokwana 549 miliyoni kwacha kumapeto kwa chaka cha 2025, chiwerengero chomwe ndi chokwera kuyerekeza ndi 368 miliyoni kwacha yomwe sakoyi inapeza mchaka cha 2024. Madalitso Mhango, MBC Lilongwe. Zinyalala zomwe anthu amataya m'malo osiyanasiyana mdziko muno zikhoza kuthandiza kupangira mphamvu za magetsi zomwenso zingathandize kutukula chuma cha dziko lino. Mkulu wa kampani ina ya mdziko la Teke ya Rantico Energy and Environmental Technologies ndiye wanena izi atayendera mtaya wa mumzinda wa Zomba komanso wa Blantyre. Telson Magombo wadza ndi nkhani yonse. Akamshugu ati zinyalala ndi zofunika kuzisamalira bwino kamba kuti zikhoza kuthandiza dziko kupeza chuma chochuluka. Akamshugu omwe ali ndi kampani yomwe imasintha zinyalala zosiyanasiyana kukhala magetsi mdziko la Teke ati zinyalala zomwe aziona atayendera mtaya wa mzinda wa Zomba ndi Blantyre zili ndi kuthekera kopanga magetsi ochuluka. Ngakhale zili choncho, mkulu woona za umoyo ku konsolo ya mumzinda wa Blantyre Hassan Kuphanga ati ntchito yotolera zinyalalazi mu mzindawu ikukomana ndi mavuto ambiri kamba kakusowa kwa zipangizo monga galimoto zonyamula zinyalalazi kupita nazo ku mtaya. Zinyalala zimene matolera pa tsiku ndi 450 metric tons pa tsiku, which is about 94%. We collect 94% of zinyalala zonse za pa tsiku. Komabe ndizokuti zimakhabe zoti zopsinja zilipo chifukwa cha magalimoto ake otolera zinyalalacha ndokuti galimoto zodalirika tena zomwe zitatu pamene zinazi ndizoti ifa lero ifa mawa. Timaona kuti foyo uyu mu Sylvester unena kuti adzatiwonanso magalimoto adzati patsaso ma skip carriers ndi atati watero ndokuti atithandiza kwambiri chifukwa chimene chikuvuta kwambiri ndi magalimoto. Naye mkulu wa za umoyo mu mzinda wa Zomba Abasta Chigona wati pakadali pano konsoloyi imatolera zinyalala zochepa kuyerekezera ndi zinyalala zomwe imayenera kutolera. Inde awiri wanu ndiye kuti sikutolera zinyalala mokwanira mmene anamuja munena kuti pa zinyalala 100 zomwe timapanga muno mu Zomba ife tingokwasa kutenga only 30%, meaning kuti zambiri sitikutolera phake ndife ya magalimoto ndiso ndife workforce yathu. Number 2, nchinthu timanena kuti waste recovery yathu ndiyochepa kwambiri, imene inena kuti zinyalala zomwe ndisintoleredwa zomwe nditu situpangaso tupangaso compost zambiri zimatengedwa and they end up drain itu madera ena. Pakadali pano mkulu wa kampani ya Rantico Energy and Environmental Technologies wati kampani yake igwira ntchito limodzi ndi makonsolo a mdziko muno pomwe kampani iyi ikusinkhasinkha zoyambisa zina mwa ntchito zake makamaka zosintha zinyalala kukhala mphamvu za magesi. Telson Magombo, MBC Blantyre. Ndipo mu nkhani za masewero boma lati chitukuko cha masewero ndichofunika kwambiri pothandiza kulimbikitsa luso la chinyamata mdziko muno. Nduna ya chinyamata ndi masewero a Alfred Gangata yayankhula izi ku Lilongwe pomwe yatsimikiziranso kudzipereka kwa boma pothandiza osewera kuti adzitha kuchita nawo mipikisano yosiyanasiyana. Tili ndi zambiri mu lipoti la Yankho Kachingwe. Poyankhula mu mzinda wa Lilongwe pa masewero omaliza a mpikisano wa judo omwe unachitikira ku malo ochitikirapo za masewero a ABC, nduna za chinyamata ndi masewero a Alfred Gangata anayamikira kuchuluka kwa chinyamata omwe akuchita nawo masewerowa. Iwo ati izi zapereka chilimbikitso kuti boma lipitirize kudzipereka pothandiza chitukuko cha masewerowa mdziko muno. Luso labwino losangalatsa kupereka chilimbikitso komano titende kuti tsopano masewero amakukula eti nde ifeyo tathandiza. Kazembe wa dziko la Japan mdziko muno Naito Yasushi ati judo semasewero okhayi koma amathandiziranso kuphunzitsa kupereka mwambo, ulemu komanso khalidwe labwino, ndipo ati dziko la Japan lipitiriza kuthandiza kukula kwa masewero wa mdziko muno. Mtsogoleri wa bungwe la Malawi Judo Association kuno ku Malawi a Osborne Banda anati mpikisanowu
wathandiza kubweretsa chidwi cha masewerowa ndipo ukupitirizabe kupereka mwayi wopeza osewera aluso omwe angayimire dziko lino pa mipikisano ya pa dziko lonse. Panachitika break pakatipa malinga ndi zovuta zina anachotsa za covid mbuyomu lero lokutina kuti ajapanese abwera nkuyambiranso kudzutsanso masewera amene kuchithandizo chimene amapereka zatithandizira kwambiri. Monga mukudziwa kuti pa kalenda yathu pali ma events ambiri amene tiyenera kuti tipiteko. Ena apa pamene tikufotokozamo tasankhapo ana ena makadeti amene apite nawo ku Southern African Judo Federation Championship imene kuchitika ku Zambia ku Lusaka. Akakachita bwino kumeneko ndeti akupanga qualify kupita kuja ku Maputo December kumene kuli Regional 5 Youth Games. Ya komanso pali ena amene tatenga apa amene apite ku Dakar kumene kuli Youth Olympic Games. Palinso ena amene akapite nawo kuja ku Glasgow Commonwealth Games imene ichitike July. Kuzoona ndi competition yofunikira kwambiri. Mpikisanowu omwe ndi wa namba 9 kuyambira mchaka cha 2014 wakopa osewera ochokera m'madera osiyanasiyana a dziko muno. Mafumu a mumzinda wa Blantyre ati ndodzipereka kuthandiza kuchepetsa vuto la maganizo angwiro ndi mchitidwe odzipha zomwe zakula pakati pa abambo kamba kosowa kotula nkhawa zawo. Mafumuwa afotokoza izi pamene anali nawo pa mpikisano wa masewero a mpira omwe anachitika ngati gawo la zochitika zomwe cholinga chake ndi kuzindikiritsa abambo kufunika kofotokoza nkhawa zawo ndi komwe angazitule. Mfumu Matenje ya kumachinjiri ikufotokoza. Taona kuti chinthu chinchi chofunika kwambiri chifukwa azibambo kawiri amachita manyazi kufotokoza nkhawa zawo. Ndaona kuti ifeyo tikhalenso limodzi ndi azibambo tizafotokozera kumene angayenere kupita akapezana ndi nkhawa zazo. Tinaona mbayankhula ndi uthenga wanji mmapereka. Uthenga ni mapereka kuti ngati azibambo akumana ndi nkhaza akuyenera kupita malo oyenerera kuopa kuzikhweza kapena kumwa mankhwala mwina atha kukaziponya kunyanja. Pakutero tsogolo lawo layima ngakhalenso ana amene ali nawo ndiye kuti basi sangapitire sukuluso. Mulithandiza bwanji gulu limene ayamba ndi mafumu kuti mwina anthu ambiri adziwe kumadera komwe mugwira ntchito? Tikuyenera kukakumana ndi mafumu anzathu tikafotokozereso uthengawu tikapangiseso misonkhano kuti wina aliyense amene angamve uthengawu azithaso kumfotokozera anzacho. Mwina ino ngati mfumu mumatani kuti anthu anu mmodzi kapena azibambo ena azimayi asamaziphe mumachita bwanji? Ngati abwera ndi vuto kapena ifeyo tamva kuti kwina kwacho kuli nkhaza timatha kwayiranitsa ngati banja ndikuwakhazika pasi ndikukambirana nawo. Bambo kulira ndizoona pachikhalidwe ngati wathu ku Malawi kuno mbambo kulira chifukwa cha mzimayi sizoona ndiye kuti wavutika kwambiri mu mtima mwake. Kawiri timanena kuti mbambo salira koma ngati wafikana kugwesa misonzi nkhazayo ndi yayikulu tikuyenera kumthandiza ameneyo. Ndipo mawu ake mkulu wa gulu la abambo lomwe linakonza zochitikazi lomwe akulitcha Violence Against Men Advocacy Group mchingerezi a Dave Malamya wati chikhazikitsire gululi akhala akulandira anthu ambiri omwe akufuna thandizo la mtundu zomwe zikusonyeza kuti nkhani zokhudza maganizo angwiro pakati pa abambo zimasowekera upangiri. Kuyitana azibambo pamodzi si chinthu cha masewera. Even misonkhano mmene pamakhala chinthu chowakoka anthu kuti abwere ngati oyimba. Ifenso tili ndi oyimba like today tili ndi Malawi Police Orchestra imene iyimbe after this. Anthu ena amene ali pano abwerera Malawi Police Orchestra koma ambiri abwerera tournament imene yachitika pati azibambo amakonda football. Ndiye tinaona kuti mwina ife mwina nchalichi tilibe chance yoyankhula ku manda kumene tilibe chance yoyankhula kodi tiyankhule bwanji tiyankhulane ndi anthu amene nawonso ayamba kukumana ndi mavuto ngati amenewo. Komanso mutati muonesese nthawi zambiri anthu amene amasewera mpira wa social ndi anthu sikuti akulu kwambiri yayi koma middle class. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake.
boma lalonjeza kuti lithandiza anthu onse omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira. Pali chiyembekezo choti maboma ambiri akuchigawo chakummwera akolola mbewu zochuluka chaka chino, ndipo unduna oona za masewero wati chitukuko cha masewero ndi chofunika polimbikitsa luso la chinyamata mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani chuti cha Idi chopambana.